A beth am Fabregas fel rheolwr ifanc o ti'n sôn am jyst pa mor dda mae fe 'di wneud. Ti'n meddwl fel mae cymaint o bobl yn siarad amdano fe nawr yn gweud hei, mae eisiau ni cymryd y boi mewn ddifrifol achos mae fe'n oreit, nag yw? A mae wedi gwneud gwaith arbennig ers bod wedi cymryd drosodd. Sgen i ddim dawt o gwbl fod o'n mynd i fod yn un o'r goreuon. Mae'r ffordd mae'n gweld y gêm, mae'r ffordd mae o'n ymarfer efo'r chwaraewyr yn y ffordd i. Mae weledigaeth o, mae'n anhygoel chwarae teg. Da ni'n gwybod fod yna glybiau allanol yn mynd i fod yn trio mynd â fo i glybiau mwy. A da ni'n dall hynna, oedd hynna'n rhan o'r cynllun yn y dechrau ganddo ni fel clwb. Os ydy Cesc yn gadael ni i glwb mawr, mae hynny'n golygu fod wedi gwneud gwaith arbennig o dda yma'n Como, a dyna beth da ni isio. Gobaith i ni ydy fydda ni gadw fo, a parhau i roed iddo fo be mae o angen yma'n Como, a trio matcho i ambitions o mewn gwirionedd.